Akan tiba saatnya nanti, air matamu bukan lagi jatuh karena masalah, tapi karena doa-doamu yang Allah kabulkan. Bayangkan semua lelah yang pernah kamu rasakan, semua perjuangan yang hampir membuatmu menyerah perlahan berubah menjadi keajaiban. Jangan remehkan kekuatan sabar dan doa. Saat jalan terasa terjal, ingatlah Allah selalu mendengar. Bahkan ketika kamu merasa tak ada yang peduli, yang perlu kamu lakukan adalah bertahan. Bukan karena kamu kuat, tapi karena Dia yang Maha menguatkan. Dan kelak ketika semua telah terjawab, kamu akan menyadari bahwa setiap tetes air mata yang jatuh di sepanjang jalan adalah bagian dari jawabannya.